Assalamualaikum. Salam, itu ini. Bisa. Lu gimana? Apaan laptop ya? Lagi nyender gua, nggak lihat apa? Iyalah gua main laptop. Apa emang? Den, ajarin gua dong pakai gituan. Udah nih. Oh, ketik dah. Belajar nih, di Word. Oh. Lu ini ketik dulu. Caranya gimana? Pertamanya. Ya lu ketik dulu aja, belajar ngetik dulu. Ngetik, nama gua aja ya? Iya. R-nya mana sih R-nya? Di situ. Nah. Nih, udah, itu nama gua. Udah. Itu udah. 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 Terus kebawahin tanggal lahir gitu. Tanggal lahir, udah. 8. Udah. Enter. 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 Oh, ini. Ini buat apaan ya enter? Enter? Lu nggak tahu? Kagak. Ini kasih tahu gak nih? Iya, enter, ini enter apaan? Enter itu buat mempercepat proses. Kalau yang lamaan dikit namanya entar. Ya, lu bisa aja lu, Den. Iyalah. Ya, coba. Kebuka nih. Iya. Bisa ya, nama gua ada di sini tulisannya. Gini Den, gua kemarin mau main warnet. Ya, gua mau buka Facebook. Nah, gua mau buka Facebook. Tapi gua buka pacebok, nggak bisa-bisa. Gimana Den ya? Nggak bisa. Oh, iya, susah banget. Kasih tauin apa? Nah, nggak bisa-bisa. Iya, Udah susah. Ketik namanya pacebok. Udah pacebok, udah. Nggak bisa-bisa? Enggak. Emang depannya udah tambahin WW belum? Belum. Ya, tambahin dulu WWW-nya. WWW? Iya. Oh, emang harus gitu? Iyalah. Emang WWW apaan sih? WWW. Tahu. Oh, iya apa? Tahu nggak? Goceng. Oh, lu mah temen aja lu, goceng, tinggal kasih tahu dong WWW apaan emangnya? Mau tahu banget lu? Iya, tahu lah, harus tahu. WWW itu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beneran itu? Iya. Kayak berarti yang bikin orang muslim ini ya? Iya, kali. Gue jadi seneng nih main Facebook nih. Aduh, coba-coba. Kemarin gue nggak bisa, pantesan nggak ada WWW-nya ya? Iya. Ih, kayak orang kayak masuk masjid juga berarti ya? Iya. Kayak rumah masuk rumah gue aja, lepas sendal, salam dulu. Facebook juga gitu, tambahin WWW. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.